Bonjour les amis, aujourd'hui je vais vous montrer comment changer un clavier d'un ordinateur, le nouveau Yoga 2 Pro 13 pouces. Je vous conseille fortement de débrancher la batterie avant toute manipulation. Je vous laisserai le lien du clavier dans la description si vous êtes intéressé. C'est un clavier que j'ai acheté sur AliExpress avec un prix abordable. Le prix il ne dépasse pas 28 € pour remplacer mon clavier que j'ai inversé du café par accident. N'oubliez pas de s'abonner et liker si vous avez aimé la vidéo. Je vous souhaite un bon visionnage les amis.